Kwaba and Foumbra GC and pages so Mesrel subscribe to my channel found some ya bell on a so ube a notification and it's an news at the betumbia ube ye beauty and as ube ye biashe a war GC and page ha meeting at the Adjoa Sechi Speaker of Parliament Right Honorable Alban Backbin and our Okase na eden sem and honorable Eka honorable Nisema Okina the say a year lesbian and a gay who sends sema ecoso ewo manga ni mobia ekebino. Omo eye hun law ewo Parliament House. Na se law no eye successful la. No mo the brain say on sign ya aba on chekra obe sign. Say obe sign na ni position as Speaker of Parliament no ebe bono kra on fa hunde and I say on fa watch na because ono omo tete ni wo Roma mu na wo 43 no ewo Christo sumu enti on to me say obetna Parliament House ho na eye gay and a lesbian ho sem akoso ewo manga ni because say bi gay na lesbian no ho ensensem no enhye da entwaye eyensem hu and amanfo epese ombedi ewo manga ni mu nti ono eye Speaker of Parliament Right Honorable Alban Bagbin say ontina onti say ni position and ode beto nchen kra na obe sign sa law na omo e pass wo Parliament House na obeye na adofo ensem no emu enchiremuni and I know you were Ghana Hanom and yet says a Ghana Police Service a custom office be and I bopin office war a could be say na da sema na chesa mouth be a one day what say oba and oba no be worry and a bemba and a be worry say a coupon boy we are see or boy say oba and a bemba on worry and a bemba na oba and worry no one what's one whoop oba to oba bemba to a bemba and you be so almost say ah ho and to see no sa munge na mo lesbian na mo dia baga na hanom no mo ya sapon ne say won ya sapon ne say won so wo human rights wo every right bia so wo ware oba e no oba bema e na bema enti yentumi nka omo kasabo enso mo yem yentumi nka omo feelings enso mo yem enti omo de omo abebi omo office omo ba be yo omo adwuma enti omo ya sapon enti Ghana fo yenje omo e na Ghana fo yese hwe ehe ne ha mo se dai mo bebi office wo ha no mo abe supi aho na Ghana na yetim na nkasa no yehu ye left and right ye na nkasa yehu ye nwa no ye hu toye mo san so di musudi we aba be ka hu gay na lesbian e ye be fahin enya dia sa gay na lesbian e be buo emwa ente na mo park mo kuku na mo kaka na mo pepa bi mfa ene se European countries na abrochi miamia na omo legalize mo betumi akobo mo mbra ho na o man Ghana emu party gay na lesbian kai ye ndi ntu because ye na nkasa yehu ye left ene yehu ye right na omudi e da so LGBTQI+ ene bi kika ho na ade na yes embrante na baba mo sesa mo ne amenkọ ne yentimi ne mo ntina ha na eno na akopie mu e wo Parliament House edan kakaka na esi ho do me na ejina ho ma o man Ghana na no na eno na MPs omo o man Ghana mu chese omo na omo shembra ede e ma yentimemfo no enti se niam bi ekose na se Ghana fo yesi yempa aba omo be hye ho mra papa na ne eye Honorable Sam George odi mu akotin wi na no internet ne so Twitter Facebook Instagram ene kofu twa no so twa bo mo o si gay na lesbian mo park mo ne wana mo ko na ehun sem na be bebra e chese MPs ne chese omo pass law the stamp as say ba o ye lesbian o ye gay o pe be fa ko krom na Ghana handom de yenjo ye na kase nya supi kwa ehun ye left and right na mo de mo si gay na lesbian na mo ye dia ene na age mo akasa enti so mo ye dia na ye Ghana handom a na no na Speaker of Parliament Right Honorable Alban Bagbin e chese sa law ne de wo ye wi a any first thing na no didi kwa ho ma chi ko no si Parliament House mo fa paper ne mbra obe sign kama kra obe sign or sign wi na se ni position ya Speaker of Parliament ne bebo na he doesn't care it doesn't matter enya hwe wa kwatine fie say e no bode etuja wa mo tamra na chi pampe trese wo ka fa pimpa ya esi samra ya chi a ewo mo wo mo tachire papa eno wo no obia so a wo se Ghana sa de na ye chiwade no eye adwene enti bill no da ho sesi ano wo mo kama Ghana fo nyina ate asese Ghana Pentecostal and Charismatic Council no GPCC wo mo tachire wo mo se wo mo sa bill na kwa kodum na hye badwam ye kire se be ko na kenkan mu ni abo stadium committee na asan ba na ye hwe akire aye ho adwuma ano no na wo mo nka se ta mo tachire ntini se bia obi wa adwene bi kire se we de minya yanka moma yensa kira se na yesi atro no kakra yenye ni se kakra wo mo nka se da bi nipa ntimi nye o ho kwan wo betimi aye na mom se wo beba be ka se Ghana
Yansa chira mram ne ma kwan ma ema enka se ye ware ma na mema nka se ye ware mema de ensi da e wo Ghana sei na wo mo soso nya de obema kwan kra wo se na nse wo ma hunu LGBTQI+ for no wo mo center bia na e won kran se wo mo se wo mo ba be ye convention bi wo ho a penfo kokotwa wo mo hia eche wo mo no e asempa na wo mo ka se National Coalition for Proper Human Sexual Rights and Family Values. Yeah, and no se makaya brafo Moses fo amwani edi animu no. Emra shebedwa mu chia me ankasa what you right Honorable Alban Suma Anakins for Bagbin. Se papai, wo ka che ne se na yi akra bill no aye ready bibia aye ready. No wo ho kwan so won sign na enyi na di. Say Speaker of Parliament ya Alban Bagbin be sign sa bill no. Wo chi kokko na Roman need the sign way den. Wo chi kokko say sa de no won so. Na eno na Ghana Pentecostal and Charismatic Council say ehye wo mun kran papa say ye wo speaker owani edin no wa kokoduro say wo say wa wiata so say de beye biara sa bili ye baba be jatum amana ye mra e wo Ghana say o mo so mo sro nyankopon hoden e de amani pa bi o wa adwempa say sa mra yi emra mu no o mo say nyankopon ahoden de ama no na fe o mo sra hoden so de ama emra hye badwafo no o mo wa adwempa no wo bi a wo mra hye badwafie ho say Yankopon ya adom ada bill no ye beka ho asem ho no mo obi ansore kwampo se otia ne fa bia dabi mo obi ansore sa na che se ye nya ne ntem na emmeye mra na mra ne nyese bia ye beka se oba ntimi enka so oware oba ne be ma enka so oware be ma keke dabi wa wo so beka ko gina TV so ne radio so se na wo kasa ma wo mo na wo bo mo yedie ho de omo ne yedie bia wa se o mmebɔhwe ho dawuru wa ha eno so kra no emra no etia sa ade no enti Osofo Penny ngumasuamu obenfo Paul Yalfrempon Manson awe yetitani edasa kwe ano se wo de wo tam na hyebedwafo na chi wo tai bill ya chi pa na wo hwe anim se ye beye no wano na nyame adom sa bill abeye mra aka Ghana mra ho e wo ha se na aka sa ngofo na no atomu Yeda so e wo mrahebedwam ho na eno na Speaker of Parliament Right Honorable Alban Kinsford Suma na backbench so abasobo kese ayede amano no empanifo de said monyam hye no abre no e wo mrahebedwam Millennium Excellence Awards Millennium Excellence Foundation wo mo na ehhye Asante His Royal Majesty otumfo se tutu otosom yenu ona ye live patron kese de emasa Millennium Excellence Awards yawo awards ahodo a ewo Ghana bibrem ha kese pa ba ko eno no wunya bia na eyanimonyam hye kese pa se Millennium Excellence Awards for Afrewo na womo ahye wonimonyam na eno no womo se Parliamentarian of the Decade Award no womo de ama Speaker of Parliament Honorable Backben say ne modern bo a wobo ebra wo ba mrahebedwamu a waye adwuma nsakura no wo ba be speaker no na eyanimonyam hye Jumedie ne koso ewo kumase ne koso no na speaker ntimi an continue se wo de ba mrahebedwamu ho na wo de bre no efise wo yo panye kese na Millennium Excellence Foundation Engineer Atapoku Ajimai wo ye member governing board Emma Foundation no wo mu bedrum mrahebedwam no wo mu chem se papai wo bomode papa wo jana na so from 1993 afia pema hankura de yokono miensa eto asoa ebesi 6 January 2021 and